Tega vzamete, ga pustite pol ure tam, pa greste malo v krog po obali, pa greste pa na južno. Mi smo malce sprašili, kako je tvoji mamici ime? Malija Malonika. Bo se zdržati, bo? Ni slabo. Ja, fajn. Je nam slavš nekomu utrpeli. Itak. Mojster določenih specialistov ne razumem, zakaj grejo zdravila, ki pomagajo menjavati za narešenje jasa. Bravo! Bravo! Tako špilo, kmoj kjera plesala se boj. Že imaš kandidat. Ajde, Slavljen, na zdrave. To bo odprt ples, ne? Ja. Jani, lep pozdrav. Ti ga bo ti, ko boš tole zabrisal. Brez tega brez nikamo. Ovo, Miki gor dala, pri meni bomo zmontirali do četrtka dole. Bom jaz dal na YouTube to. Veš kaj, le, bomo imel drug let poln kam. Ja! Naenkrat vsi prijatelji. Bomo rekli, da bo... Naenkrat bojo vsi kolegi. Bomo rekli, da bo to nekje drugje. Da smo zelo slučajno prišli. Bravo,